Katanya si Pengki lagi sakit ya? Udah mendingan. Meninggal. Aduh, putus lagi. Allah, nangis. Iya nih, Bang. Temen gua, Bang. Apa? Temen saya meninggal, Bang, itu. Meninggal? Iya, baru sering kabarin. Siapa, Bang? Itu, Bang, temen saya si Pengki, Bang. Wah, si Pengki. Iya. Wah, siapa si bocah? Iya, temen saya masih main dari kecil itu. Mana apa? Bang, kamu apa nangis? Nah, bukannya kata lu si Pengki meninggal, Pak? Nggak mendingan, bukannya meninggal. Jadi bukannya meninggal? Bukan. Berarti gua salah dengar ya? Bang, si Pengki nggak meninggal. Nggak meninggal. Udah meninggal. Ini siapa? Nah, kagak tahu. Bang, abang temannya Pengki. Bukan. Lah, saudara. Bukan dong. Lah, terus abang siapa? Lah siapa? Lah saya mah lewat, be. Ini nemenin dia nangis. Saya suntuk, Bang, di rumah sendirian. Pergi, pergi, pergi. Wah, kenapa sih saya ngikut nangis?